Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom, selamat pagi saudara-saudari dalam Yesus Kristus. Mari kita pada pagi hari ini mendengarkan firman Tuhan. Tapi sebelum itu mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih untuk pagi yang baru, yang indah yang sudah Kau berikan bagi kami. Terima kasih untuk istirahat kami pada malam tadi. Kami memuji Engkau, kami mengagungkan Engkau, karena Engkau Allah yang luar biasa, yang perkasa dalam kehidupan kami. Bapak, kami mau menyerahkan Pastor Roslin yang akan membawakan perkongsian-Mu pada pagi hari ini. Kami berdoa supaya Engkau memakai dia untuk menyatakan isi hati-Mu. Pakai kami juga Tuhan, supaya lewat daripada perkongsian yang kami dengar, kami juga dapat menjadi berkat bagi setiap orang lain di sekitar kami. Terima kasih Bapa, dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Mari kita naikkan penyembahan kita, Kaulah segalanya. Kuasa-Mu memulihkanku, hati yang baru Kau berikan, untukku dapat melihat rencana-Mu indah bagiku. Kau ada di setiap jalanku, hatiku haus dan lapar akan Engkau. Katakanlah, Kaulah segalanya. Kaulah segalanya di dalam hidupku. Kerajaan-Mu, kebenaran-Mu, itu bagianku. Kaulah yang kupandang, Kaulah yang kupandang selama hidupku, mengasihi-Mu, memuliakan-Mu, Bapa dan Rajaku. sekali lagi Kau Bapa yang mengasihiku. Kau Bapa yang mengasihiku, kuasa-Mu memulihkanku, hati yang baru Kau berikan, untukku dapat melihat rencana-Mu indah bagiku. Kau ada di setiap jalanku, hatiku haus dan lapar akan Engkau. Kaulah segalanya, Kaulah segalanya di dalam hidupku. Kerajaan-Mu, kebenaran-Mu, itu bagianku. Kaulah yang kupandang selama hidupku, mengasihi-Mu, memuliakan-Mu, Bapa dan Raja.
Mari kita mendengarkan firman Tuhan. Selamat pagi, sekali lagi kita bertemu dalam saluran bangkit pada pagi ini. Pada pagi ini saya ingin membaca Keluaran 13 ayat 21 sampai 22 dan ditambah dengan Keluaran 14 ayat 10 sampai 25. Oke, saya akan bacakan untuk kita. Dalam bahagian ini firman Tuhan yang saya bawa ini saya beri tajuk sebagai Allah menyertai umatnya. Saudara-saudari, kita adalah umat yang dikasihi Tuhan. Kita adalah umat yang dipedulikan Tuhan. Tuhan tak akan meninggalkan kita. Kenapa? Karena kita adalah ciptaannya. Kita adalah biji matanya. Tuhan tidak pernah akan meninggalkan kita. Tuhan adalah Allah yang setia dan ingin bersama-sama kita. Dia mau kita bersama-sama dengan Dia. Nah, pada pagi ini dari Keluaran 13 dan juga 14, mari kita melihat betapa Tuhan itu adalah Allah yang menyertai umatnya. Kita baca dulu ya. Orang Israel meninggalkan Sukot lalu berkemah di Etam di pinggir padang gurun. Pada siang hari, Tuhan berada di hadapan mereka dalam tiam awan untuk menunjukkan jalan kepada mereka. Pada malam hari pula, Dia berada di hadapan mereka dalam tiang api untuk memberikan cahaya kepada mereka. Oleh itu, mereka dapat berjalan pada siang dan malam. Sepanjang hari tiang awan berada di hadapan bangsa itu, dan sepanjang malam tiang api berada di hadapan mereka. Nah, dalam bahagian firman Tuhan ini ayat 20 dengan 22, kita dapat melihat bahwa Tuhan itu sangat dekat dengan bangsa Israel, di mana Tuhan itu menyediakan segala yang mereka perlukan. Penyertaan Tuhan ataupun hadirat Tuhan yang menyertai mereka dapat dilihat dengan tiang awan dan tiang api. Pada waktu siang, saudara-saudari, ketika gurun itu sangat panas, Tuhan hadir di antara mereka sebagai tiang awan. Dan pada waktu malam ketika gelap gulita, pada waktu yang sejuk, Tuhan hadir di antara mereka sebagai tiang api. Nah, apabila kita mengetahui tentang perkara ini, kita tahu bahwa Allah kita adalah Allah yang peduli. Apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, Tuhan menyertai kita. Apabila Yesus terangkat ke surga, Dia menjanjikan Roh Kudus untuk kita, untuk memimpin kita, untuk menyertai kita. Dalam Matius 28 juga Dia berkata, Aku akan menyertai engkau sekarang sampai selama-lamanya. Kita tidak akan dibiarkan sendirian. Kita tidak akan dibiarkan tanpa sesiapa. Karena Tuhan menyertai kita. Dia akan memimpin kita. Dia akan menuntun kita. Nah, apabila orang Israel melihat raja dan tentera Mesir marah menyerang mereka, mereka takut. Ayat 10 ya. Lalu berseru kepada Tuhan meminta pertolongan. Mereka berkata, Musa, tiadakah kubur di Mesir sehingga kamu membawa kami ke padang gurun untuk mati? Lihatlah apa yang terjadi karena kamu membawa kami keluar dari Mesir. Musa menjawab, Jangan takut, tabahlah. Perhatikanlah apa yang akan dilakukan oleh Tuhan untuk menyelamatkan kamu pada hari ini. Kamu tidak akan melihat semua orang Mesir itu lagi. Musa menjawab, Jangan takut, tabahlah. Perhatikan apa yang akan dilakukan oleh Tuhan untuk menyelamatkan kamu pada hari ini. Kamu tidak akan melihat semua orang Mesir itu lagi. Wow, Musa sudah menjanjikan. Musa tahu apa yang Tuhan akan lakukan kepada bangsa-bangsa Mesir itu. Tuhan akan berjuang untuk kamu, kata Musa. Kamu tak perlu berbuat apa-apa. Tuhan berfirman kepada Musa, Mengapa engkau berseru minta tolong, kata Tuhan kepada Musa. Ya, suruhlah orang Israel berjalan terus. Angkatlah tongkatmu dan hulurkan ke atas laut. Air laut akan terbelah. Lalu orang Israel akan dapat berjalan melintasi laut di atas dasarnya yang kering.
Aku akan menyebabkan orang Mesir yang begitu degil sehingga mereka mengejar orang Israel, bahkan ke dalam laut sekalipun. Maka kemenanganku atas Raja Mesir, tenteranya, kudanya, dan para pemandu kereta kudanya akan mendatangkan penghormatan kepadaku. Apabila aku mengalahkan mereka, orang Mesir akan tahu bahwa akulah Tuhan. Malaikat Allah yang berada di tengah tentera Israel berpindah ke belakang. Tiang awan yang berada di hadapan mereka juga berpindah ke antara tentera Mesir dan orang Israel. Awan itu mendatangkan kegelapan bagi orang Mesir ketika tetapi memberikan cahaya kepada orang Israel, sehingga sepanjang malam kedua-dua pasukan itu tidak dapat menghampiri satu sama lain. Kemudian Musa menghulurkan tangannya ke atas laut, dan Tuhan menyebabkan angin timur bertiup dengan kencang sehingga air laut mundur. Angin itu bertiup sepanjang malam dan mengubah air laut menjadi tanah yang kering. Air laut terbelah dua, dan orang Israel melintasi laut di atas tanah yang kering, sedangkan air di sebelah kanan dan kiri merupakan tembok air. Orang Mesir bersama dengan kuda, kereta kuda, dan para pemandu kereta kuda mengejar orang Israel sampai ke tengah laut. Apabila fajar menyingsing dari tiang api dan tiang awan, Tuhan melihat tentera Mesir lalu mengacau bilaukan mereka. Dia menyebabkan roda-roda kereta kuda mereka tersekat sehingga susah bergerak. Orang Mesir berkata, Tuhan memihak orang Israel untuk menentang kita. Marilah kita lari dari sini. Saudara-saudari, bukan saja Tuhan bersama-sama dengan bangsa Israel dengan tiang awan dan tiang api, Tuhan juga bersama-sama bangsa Israel apabila Dia membelah lautan untuk mereka. Ya, betapa Tuhan itu menyatakan penyertaannya, betapa Tuhan itu ada bersama-sama dengan bangsa Israel, tidak pernah meninggalkan mereka. Dalam waktu gelap, Dia menjadi terang bagi mereka. Pada waktu siang, Dia menjadi pelindungan bagi mereka. Pada waktu tidak ada jalan, apabila jalan buntu, Dia membukakan jalan bagi mereka. Saudara-saudari, Yesus adalah jawaban bagi kita. Yesuslah terang, Yesuslah pengharapan, Yesuslah pelindungan, Yesuslah jalan bagi kita. Tuhan akan sentiasa menyertai kita. Seperti mana yang saya katakan sebentar tadi, apabila Yesus terangkat ke surga, Dia menjanjikan roh-Nya kepada kita. Kita tidak akan dibiarkan sendirian, saudara-saudari. Walaupun kehidupan kita begitu sukar, walaupun kita merasa tidak ada yang mengerti, walaupun kita merasa sendirian, walaupun kita merasa mungkin tidak ada orang peduli, ataupun kita merasa tidak ada orang yang memahami kita, jangan takut, karena Tuhan sentiasa menyertai kita, sentiasa memelihara kita, sentiasa menyediakan jalan bagi kita. Saudara-saudari yang saya kasih dalam Yesus Kristus, apabila engkau menghadapi pergumulan, percayalah, dalam kegelapan yang dahsyat dan pekat, Yesus akan menjadi cahaya. Di dalam kesukaran, penderitaan, kesusahan, seperti di bawah, panas yang membara, Tuhan akan menjadi pelindung pada kita. Pada waktu tidak ada jalan, Tuhan akan menyediakan jalan. Kuatlah dan teguhlah bagi setiap kita yang mengikuti rancangan ini. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang kami kasih dalam Yesus Kristus, terima kasih Tuhan karena Kau adalah Allah yang menyertai, Allah yang tidak akan meninggalkan kami, Allah yang sentiasa peduli akan kami. Pada pagi ini Tuhan, tolonglah kami menyadari bahwa kami bermakna dan penting bagimu, karena kami adalah ciptaan-Mu. Kami berdoa Tuhan, simpankan iman dalam hati kami, mengetahui bahwa kami adalah orang-orang yang sentiasa Engkau pedulikan, orang yang sentiasa disertai oleh Engkau Tuhan. Kami berdoa, biarlah kami melihat penyertaan-Mu dalam segala perkara dalam kehidupan kami. Apabila kami susah, kami melihat Engkau di sana. Apabila kami bahagia, kami melihat Engkau juga di sana. Apabila hidup kami seakan-akan membosankan, kami juga tahu Engkau sedang berbicara. Terima kasih Tuhan, terpuji nama-Mu.
Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari kita berdoa untuk orang-orang yang sakit di hospital atau yang sakit di rumah, yang merasa bahwa mereka sendirian, yang merasa bahwa mereka tidak memiliki sesiapa. Mungkin orang-orang tua yang anak-anak mereka sibuk bekerja dan mereka tinggal sendirian di rumah ataupun di tempat jagaan. Kita berdoa untuk mereka supaya mereka tahu bahwa Allah sentiasa menyertai mereka. Kita juga berdoa untuk orang-orang yang berpindah. Mungkin orang itu dari Sibu tapi bekerja di Miri atau di Bintulu atau di Semenanjung Malaysia ataupun di luar negara. Mungkin mereka merasa sendiri, mungkin mereka dalam keadaan ketakutan. Kita berdoa supaya mereka sadar bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan mereka. Tuhan sentiasa menyertai mereka. Kita juga berdoa bagi keluarga-keluarga yang sedang menghadapi pergumulan. Kalau mereka mengetahui, supaya mereka tahu bahwa Tuhan tak pernah meninggalkan mereka, tetapi sentiasa menyertai mereka. Kita berdoa untuk 3 perkara ini. Bapa, kami datang kepadamu, kami berdoa untuk auntie, uncle, datuk, nenek yang berada di rumah pada waktu ini. Dan anak-anak mereka mungkin bekerja sepanjang hari atau mungkin malam, dan mereka sendirian di rumah. Mereka mungkin masak sendiri atau terpaksa menanti anak-anak mereka pulang dari kerja untuk mereka makan. Tuhan, kami berdoa supaya mereka tidak merasa sendirian. Ada yang tinggal di rumah, ada yang tinggal di tempat pusat jagaan. Kami berdoa bagi orang-orang tua ini Tuhan, supaya Engkau mengingatkan mereka bahwa mereka tidak pernah sendirian, tetapi Engkau menyertai mereka. Dimanapun mereka berada, Engkau bersama-sama mereka Tuhan. Hiburkan hati mereka, kuatkan hati mereka, biarlah mereka tahu bahwa Engkau mengasihi mereka, Engkau memimpin mereka, Engkau menyertai mereka. Kami juga berdoa bagi orang-orang yang bekerja di luar kawasan tempat mereka Tuhan, ataupun tempat lahir mereka. Mungkin mereka berjauhan daripada keluarga, mungkin mereka di luar bandar tempat mereka lahirkan, atau mereka di luar negeri atau dimanapun Tuhan. Kami juga berdoa sekiranya mereka mengalami perasaan sendiri, mereka merasa sunyi, mereka merasa sendiri. Dalam nama Yesus, Engkau mengingatkan mereka bahwa Engkau sentiasa menyertai mereka, Engkau sentiasa bersama-sama mereka, dan Engkau tidak akan meninggalkan mereka Tuhan. Kami juga berdoa pada saat ini Tuhan, bagi keluarga yang mungkin menghadapi pergumulan. Mereka merasa sendiri dalam mereka menghadapi pergumulan. Mungkin ada yang putus asa, mungkin ada yang ingin membunuh diri Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus, Engkau memulihkan dan Engkau menguatkan mereka, supaya mereka tahu bahwa Allah sentiasa menyertai mereka. Allah ada bersama-sama dengan mereka. Kuatkan hati mereka Bapa. Terpujilah namamu Yesus. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kebaktian kita ataupun persekutuan kita sampai di sini saja. Tuhan memberkati.